Na ei sui Pathian, cemi Pathian he ei sui tiin hampan salai tiin ruat ding le Pathian kin biaknak, Pathian kin biaknak he zei a ngi tiin, thazaang lamtlang tu in a tunzan in pa fekpui tu sing le, cemi hlan deuh ah biaknak tu zei a ngi, Christian le peknak zei a ngi, dungthluntu sinak, na hlun tinak kun a ngi. Cun zumtu i ṭuanvo pawl, sangtute kin pervo zei i, cun thlacam nun, sawngen nun tinak zei a ngi. Zumtu le thil ṭha tuahnak, sangtu tinak he thil pha bawn kulnak dan he, cun thianghlim nun, thianghlim nun. Bawipa i thuthlun hi, Bawipa thu kin thlun fang kon tiang na thei i, tinak te pawl cun zumtu le tangdornak, zumtu le khuavel nun, Pathian mi pawl i hruk dingmi hnipuan, Pathian thungainak, Bawipa i duhmi nundan, zumnak hrampi, zumnak vekin Bawipa hmaiah Bawipa i duhmi thinlung mitvang, sihte hnen ihsin zirnak, lei i thil titheinak, na lungthli tum a lo pe ding, Christian nun i hminsinnak pawl tinak, 23, topic 23 mi le, cemi he a hrekkhat te tutun ṭum ah khai, rel zin zohnak khai hmang tu ing le, cemi he ning le, tlawm niu, cawngya, TV salai cawngya, cam khat lut maw? Kei kha Pathian thu sungah lut a sing kho. Tun ṭum ah he kin tlawm niu thazaang nuamnak tu Christian zumnak hrampi pawl, basic Christian beliefs, Christian te kin sangnak hrampui zeite i tinak he, hmang nuam sing le a dik te maw zeite amah he teacher an thei a remcang an fe a sing kho. Hi le, zeite thei zan hin pon in he ngan hnak caan nei lo thawn cun caan cawm zei thawn Falam pon a hmasa lamah training pakhat a pe hnak ei hmang hnak in le cemi ning he tunzan in lamtang tu sing le hmasa ber ah Pathian thu, Pathian tinak he Bible tlawng zir te tu ling, Doctrine of God, Doctrine of Christ, Doctrine of Man ti a phunphun maw? Hrekkhat in ten doctrine ti, ten doctrine hnak he tam sawn. Ina pui le doctrine pui lo le theology, Pathian thu tinak ah Pathian tinak zei i. Tun he tun caan ah kin te sangtu te i man in Pathian mi fa, Pathian bia i in ti tlang i sing. I le cemi kin biaknak Pathian he ei sui. Zei bang Pathian i, kot ti bang biaknak i sing tiang te pawl he, tunzan ah hong pan hnak in, thazaang lamtlang tu hnak in te i le. Pathian ei pianpi hnak, maw Pathian ei suah, nature, Pathian ei tabawa, Kawl pun salai tabo tabawa, Pathian tabawa zei i, Pathian he zei bang i, tinak in si fangin, Pathian ei thupui hnak, essence hnak le attributes, Pathian ei, hminsin tlak hnak maw, cemi te zeizei i ti he, tam ngai um hnak sawngin, a muril te pawl deuh he, tun he mi ṭum ah he, tarlang i nuam i le, a Bible lai thianghlim te tu, ben tiang lo i sing le, ningmah ning daih le kho, kul le kho, kul dan ang tawrel le sing kho. Pakhatnak kin lingnak tu Pathian he rauhla thianghlim i rauhla i. Maw, Pathian he rauhla i, he is spirit. Cuman spirit i man in Pathian tu nian tun caan ah ei sui khan hmu thil lo si. Pathian hmu thil lo. Hmu thil Pathian bia i lo sing. Ina pui hmu thil lo Pathian bia. Zeiman ti fangin Pathian he ummi ti ning man in kin thinlung sungah Pathian thil na per, thil ti thil na per man in Pathian um ti ning. Tunah thli, kin hai ho hnak he thli ua du ti sing. Ina pui thli ua hmu thil lo sing, hmu thil lo i. Thli ua hmu thil lo man in thli ua um lo ti thil lo i sing. I lo im. Thli ua um lo na pui, dun tei lo i lo sing. Um he na pui, hmu thil lo. Cemi hmu thil lo he, kin thli ua du ti sing le, cemi in thawn in hai ho i sing. Ceman Pathian he hmu thil lo. Voi tam ngai sang lo tu te thawn kin tawk tlang fangin, kin pet tlang fangin, ning Pathian kin hmuh tu te. Pathian hmuh tu nei aw si. Mi te tu hmuh tu nei zuk maw? Ina pui le cemi zuk te tu Pathian i lo pui. A lem ang e cemi tu. Cemi tu Pathian i lo. Hmu thilnak tu Pathian i lo. Cema Jesuh leivung um lai fang ring ah a hnuhnung tein Pathian, Jesuh, na Pa kin hmuhtu ti fangin, Pathian kin hmuhtu ti fangin, keimah ning hnen um ṭheh lo tete khon ti Pa hmuhtu ti si, keimah hi Pathian in. I le cemi thu cu na ta rel a si kho. Pathian he rauhla, rauhla te na hmu thil lo i sin. Cemanin Bawi Jesuh in Pathian he rauhla i tein Johan 4:24 ah, ceman a biatu tein thutak le rauhla in biatu i maw? Cemanin Pathian he min hmu thil i lo i, John 1:18 sik fang khai, Pathian he min hmu thil i lo hnak thu ra la roi i, Kolos 1:15 khai sik fang tu seh, Rom 1:20 ah tu seh, Timote 1:17 lam in sik fangin Pathian he rauhla i, minung mit ah sik a hmu thil hnak i lo i, ti he hmu thil, ling thil i sin. Ceman tu ni a caan ah he Pathian a hmu thil tengteng fangin Pathian i lo i, santehnak pakhat rel i hiam. Voikhat lai fangin, nekkhat te hna kha hlapui arsi te pawl hmuahhmuah siktu, durbingpui thawn sik ṭiautu scientist pa pakhat, Pathian um lo timi ti hna thurelnak hmun ah a sunglawi ngai a sawm le an in rel i, i Pathian um lo i, keimah he kum 30 sawng hlapui le a hiang he arsi te hmuahhmuah le a thil canghnak te hmuahhmuah sik ṭiau in, sik fangin tunia tian Pathian hmu lai lo in, Pathian um sa le hmutu in, i siknak durbing tha lian rero kiang, hra rero tian sik thil in, i na pui Pathian um sa le hmu thil tu in, Pathian um lo i, durbing sik dei lo hmu lo manin Pathian um lo i, ti le mipui te tu ang ro kut pa pa bek tlang. Cemen fang sibawi pa ding ve. Operation khuaisei surgeon maw? Khuaisei thuku doctor pa. Ani khai Pathian um lo i, tun kei he a thuku doctor mi operation mawnnak kum 30 doctor sibawi per zo in, mi tam ro operation bawn zo in, na pui le cemi operation i bawnnak lakah kon tengah khai rauhla hmu bang lo in, Pathian khai hmu lo in, a rauhla khai hmu lo in, a thinlung ah khai um lo i, a lungsung ah khai um lo, a pumsung khai um lo i, kon ah khai um lo i, cemanin Pathian um lo i ti le mi zapui te tu ang ro a pa pa beng ko. No te ber fang pakhat pa, lai ngan thiam pa hming thang ngai. I naupang lai in pa, i naupang deuh in pa, lai siar ing le ca teng i hleng fangin lai ngan ing. Lai ngan tu manin lai tam ro siar ing. Lai he muah siar hnak sungah Pathian um i ti hnak kon lai khai siar nga lo in um lo i, ceman Pathian um lo i ti le mipui te pa pa men thawk thawk. Cefangin khom kong hoi thu pa in ke, he ki mithiam te pathum in Pathian um lo i ti kho, el tu khai, ai su khai um lo, kin bang i, el ngam hmu sin um lo, el ngam hmu sin um lo. Cele kho, Pathian um lo i, tin, thukhan cannak bawntu ṭhiah fangin nupui nu pakhat ding. Pakhat niu thu zawn zawmnak nei in, ti le hmailam suak le. I le kho. He, durbing siktu pa, thu na zawt riam. Cele kho, tun na haihawhnak zei thawn haihaw i si? Hliua. Hliua he durbing thawn sik tuk le tawk aw sim. Muthil aw sim. Muthil hlah. Cele hliua um aw. Muthil hlah mal um aw. Muthil hlah na pui um i ti. Cele kho Pathian tu nangmah hmu gen kher fangin um i maw? Nangman sik dei lo na pui. Hliua tang hmu pa si maw? Cemang pan Pathian um i. Mipui te tu mi tuah hmasa na i pa pa pek nasa na i ro ri ti. Cele kho ti. Cemi durbing sik thiam pa, nekkhatta bira ping ya shin pa tu, pong tu nei lo. Sibawi pa thu na zawt a, na nu dai aw sim, dai in. Na nu na dai, na kon teng in dai i si. A mit ah maw, a lu ah maw, a thin ah maw, a kon teng ber dai i si. Na daihnak i hmuhtu, hmuhtu thil lo in. Cun na nu dai lo yang si, hmuh thil lo fang tu. Zeiman maw dai, ei nu dai man a tu nia tian nupa bang nge. I le ho che operation ing ti cha Pathian rauhla hmu lo in ti men man Pathian um lo ti thil i maw? Na nu na daihnak na hmuh ven lo fang tu, na nu daih pa si maw? Ti hang le. Ani khai rel tu ding ve lo. Note bara lai ngan tu pa. Cele kho na tam. Lai siar he za lai siar ti si kho. Bible lai ciang in Christian te Bible lai ciang in siar aw sin. Za khai za ong lo, i siar khai siar ong. Na za ong lo nak thu ah. Lai ciang nim song ong Pathian um nak thu rel i, zeiman ling lo si. Lai ve sen siar pa si maw? Na siar nak lawm liu lek men ma in, Pathian um lo ti men ma tet ti piak thil lo mi. Tin ti le, cia hnuah tu mipui te, Pathian um mi tiah sang le siau hi. Cia ma tu nia chan ah, Pathian he rauhla i, rauhla te na mu thil lo i si. I lampui Pathian he mu thil lo manin Pathian um lo i tin ai sun ti ngam i sin tu nia chan ah. Ning Pathian kin mu tu i ti salai mu thil lo i sin. I lampui kin he lei le van a bawnnak te pawl kin sik fang in tu seh. Zeizongza tik le cu caan te kin sik siau fang in Pathian um i tin he lar ngai i kin Pathian in thangṭhat tu seh. Amen. Tun nia tun caan ah kin piannak Pathian in rauhla i. Cami rauhla he mi mu thil lo. Tun ning ma khai rauhla nei cen, kei ma khai rauhla nei. Kin rauhla mu pa sing maw, kin hmunak ti kin taksa lo tum i lo in. Cama kin rauhla mu thil lo man Pathian um lo i ti thil lo sin. Cama Pathian ai a tabawa, a nature maw, amah ai a thupui nak he kin sik fang he rauhla i ti he Lai Ciang him he, he te tu, a tlawm ni le rel sing le mun tam ngai a rauhla i ti nak Pathian thawn pe par in mu thil sing. Pahnihnak Pathian he nung i, Pathian he nung i, he is alive. Tunia tun caan ah kin Pathian thi salai. Kin biaknak Pathian thi salai. Minung te bangin thi thil salai. Tunia caan ah Pathian he a nung i tin ei suk kha thil lo sing. Na pui le kin Pathian a living God tin, Joshua song ah cu seh, Samuel khatnak song ah cu seh, Psalm song ah, Matthai song ah, Timote song ah, Thupuan song ah tiang te pawl kin sik fangin Pathian he um i, a nung i ti he la rei caman Pathian he a nung manin hmuhnak thawn in hmu thil khai um. Zeiman ti maw Pathian ai thil bawnnak te pawl a nung. Tun thil a ri te pawl keimah thu in bawn thilnak um lo. I na pui le cami te um ruaitu Pathian um man hmu thil hmuhnak in cen linghnak in hearing maw? Cen itnak thawn, itnak hmuh thil pa maw? Na pui le cemi itnak nung ruaitu tu Pathian i tinak he Pathian nung mani ti he la rei. Tunia tun caan ah minung te bum ah itnak um lo le kho Pathian nung lo hang. He thil ti thilnak te pawl hmu thilnak le sing kho. Pathian in bawnnak te hmu hla le sing kho, Pathian nung lo hang. Mithiam pakhat in tu kin Pathian tar zei hang i ti aw. Zeiman lo kia hlan lai pui kum zei maw zat siar cawk lo ai nungnak tun bang tian tian nung ben la tar zei zo hang te. Ina pui Pathian tar lo i a nung manin tunia khai nung pa. Tun no kum zang za minung bang ila, minung tu amah bawn hnak min ma man caan nei si. Ina pui Pathian a caan um lo. A nung manin caan um lo. Amah atu kon zong kho ha cat lo in um ṭeu i ti he Pathian nei a nung hnak tu ah, nung ding thil sing. Cuman Pathian he a nung i ti hnak mi tampui nunnak ah hmu i, mi tampui nunnak ah ling i, mi tampui nunnak ah itnak thawn lar ruai he Pathian nung mani tinak he, ding thil sing. Cun Pathian he mi pakhat i, he is a person. Bible Lai Siangtho sungah zei ti fangin Pathian in amah le amah keimah ti hnak kon kam hmang i, keimah ti hnak kon kam hmang ti hnak he minung i hnak person maw, pukku minung i hnak lar ruai hnak he sualan hnak maw, Exodus sungah sik fangin keimah, keimah, keimah ti Pathian kawhnak tam ngai ku sin. Cun Pathian he mi pakhat i, cun minung lakah na per thil. Rauhla lek in um i lo, minung hmang in na per thil, a per thil nak tam ngai. Cun thinlung lam thu thawn pe par khai, ling thil hnak tu khan thil hnak thinlung in pe. Cami te khai tu khia, sem thil hnak sungah, sem pan hnak sungah, Sam sungah, cun lungsia thei. Pathian lungsianak thu he Sempannak 6:6 ah lei le van i bawn he i sir ngai i lungsia ngai i minung te thu ngai lo ngai lungsia ngai Pathian. Cun sirnak Pathian in lei le van minung te bawn sir i. Seppannak 6:6, 6 le cang. Thinhengnak, a thinrunak, Pathian thinruah thil i. Minung te umah thinruah he tlok ruai te le, cen, ningheunak le ngaiharnak thawn, grace and mercy, maw? Ningheunak ngaiharnak thawn khai minung hnen lar ruai. Sam 111 sungah, ziangte paoh in sih fangin Pathian he minung nangmah le keimah bangin thinruah thei ve. Nangmah le keimah bangin mi it thei ve. Nangmah le keimah bangin lungsia thei ve. Nangmah le keimah bangin sirnak thinlung nei thei ve ti he Bible lai sungah muisim. Cuman, he is a person, Pathian he mi pakhat bang dinhmun in um i ti he hmu thil sim. Cen lo lo ah Pathian he lei zeizongza bawntu Pathian, zeizongza kilkhawltu Pathian, zeizongza uktu Pathian, zeizongza cawmdawl a cia kilkhawltu i, zate pawl khai ka si fangin Pathian he mi vumah uktu ve, Pathian he kilkin khawltu ṭhio, ciangte pawl hi si fang Pathian he mi menma i lo. Na pui le Pathian i ai a perhnak te ka si fang minung bangin na perhnak tam ngai. Cemi he, cuman he is a person. Person ti manin lu phit de ti lo. Pukku, lu pukku. Ma, Paul in tu lu pukku ti nak tu minung tengteng i ti nak i lo na pui le, minung pian hmangin na per i ti nak he Pathian ai i nak ah hmu thil i sing. Pathian he thupui ngai, he is immense. Pathian he maksak ngai, thupui ngai a um zia he, he Lai Thianghlim sungte, Siangpahrang ukhannak sungah tu seh, Sansiarnak pahnihnak sungah tu seh, Sam sungah, cun Isaiah sungah, Jeremiah sungah, cun, a hlattute bawhnak dirhthlah maw, cumi te sung in sik hmangin Pathian ai kutcak, Pathian ai thil ti thilnak zeitluk in thupui i, cumi te pawl hmu thil he mi te in sik hmangin a famkim lo minung te hnenah he thu te hmu maling tu ti nak tu bai lo. Tunia tun caan ah vei tampi ah Pathian he maksak zia lan khai sa de si. Minung te kin ruatnak thawn ṭuat, ṭuat, ṭuat in scientist ten khai Pathian ai he lei le van te zeiman kon ti bang ah amah te lampui niu ah. Tun minung te ṭuatnak vanzung te radar thawn phan iu control wan cemi degree te na pui ṭahi dun khek lo te. Lampui buma khai motor ka te cemi ba ma tin control dun na pui ṭahi dun te. Ina pui Pathian a bawhnak he leilung pumpui ni heltu te hmuah leilung dang te pawl ke si fangin amah te lampui ṭenah pakhat khai ṭahi dun awng lo. Cuman Pathian ei huham caknak zeitluk thupui i maksak zia, Pathian ei a maksak zia he zeitluk in thupui zia he, Lai Thianghlim sung hmu thil cing te manin Pathian he thupui ro. He is immense. A thupui ngai hna Pathian i ti he hmu thil sing. Cun Pathian he kumkhua umtu Pathian i. He is eternal. Pathian he tikcu caan ti he teh thil lo i. Minung ten tikcu caan teh te fangin leilungpui minung ten teh le zeiza i. Bible kum in ṭuat fangin tu kum 5000 dung ṭuat i. Cun a limit tinak te teh fang tu tan ko zeiza ti ṭuat i. I na pui le cemi te kha cu mah ruatnak, minung ruatnak i Pathian he kumkhua in um i tinak he teh thil hnak um lo. Ar ti maw, ar hmasa i tiang maw? I lo im. Hrekkhat in ar ti um man ar cang i ti. Ar te cele kho ar tu ko nan dak i, ar ti tu ko nan dak i, ar song in. Ciang te tik pan lam in ruat le sim kho. Amah te ruatnak phun phun kin rel tu. Keimah khai tik pan tama. Ina pui le he tik pan pingia in he Pathian he kumkhua hi ti hnak he hmu thil lo. Ina pui Bible Lai Thianghlim lekin Pathian ah tikcu caan um lo. Ai sun khai kham thil lo. Zeimah te hong tikcu caan le na si uktu he Pathian i ti he ding si. Temanin Pathian he kumkhua hmun i, kumkhua in kumkhua tian. Tu ai hlan lai pui kin minung kin cang hlan pui kon zong khua um zo. Tun hnu ah kon zong khua um tu lai. Kin ten Pathian ei tikcu caan tek sa thil lo i si. Pathian ei tikcu caan khai tek sa thil lo i si. Ti he, tunia caan ah Pathian ei ihnak ah thilnak i sing. Cuman Lai Thianghlim sung zei ti? Everlasting God. Kumkhua a hmun Pathian i ti i. Zeihmanh ti bang Sam lai ngantu pa in tlangte khai nangmah bawn hlanah, lei pumpui na bawn hlanah, nang cu pannak le tawpnak nei lo, kum zangza um ṭiautu i si, tin Sam 92 sungah hmu i si. Cun Pathian he minung tekin ruatnak menmah tehthilnak hi lo. Zeihmanh ti bangin Sam 102, 26, 27 kin sin phak hai. A veksen thil paitu sio lai i, thil leilung hmuahhmuah paitu sio i, in a puin nang tu kumkhua in umtu ṭiau i si ti Pathian min thangphat um tu seh. Amen. Tun nia tun caan ah Pathian leilung hmuh ngai umtu te, nang le kei tun nia caan ah ngal ngai um te lo te khai kin pai le tu sio. In a pui le Pathian he caan amah maw ai su khai tek thil lo, cat lo, kumkhua umtu i ti he hmu i si. Cun he a dang ai Lai Thianghlim te khai tu a cemi thawn pehpar in Pathian ah caan ai sun khai tek thil lo zia, la ruaihnak tei le Pathian tinak he kin bianak Pathian a menma Pathian i lo ti he ling a si. Kin bianak Pathian he mi a kon in a Pathian hmutu ti menma thilnak pawl kha i lo. A thupui ro ah nang le kei ca kin bawn a cia, kin nung ruai a cia, kin thil le kha amah ai program ang pah ti le cate he ling thupui ngai. Cen mi tuah kin ti zo bang pan Pathian he itnak, no? Itnak, grace. Cen pakhat he lainatnak, Falam kona he zaangfahnak le lainatnak ti, grace, mercy. Jesu ne gayuna, maw, Paul in khai. Cei le Pathian he, Pathian Bawipa cu a tuahmi kipah a ding, a tuahmi tinah zaangfahnak a nei. A bawmnak hmuahhmuah a ding a cia, a bawmnak hmuahhmuah a ning hiamnak nei. Bawipa he tengah a lainatnak, a ngaihharnak te kha he kin nunnak ni siar in kin au ṭiau. A ngaihharnak man in operasi le a dangdang te tampi la khai kin luat poi ṭiau. Kin luat lo caan kha um, na pui le cak khai Pathian amah remruatnak pa. Maw, thil he kin vuma thil cang te pawl he cem maw he Pathian ai kin ngaihar i kin it a, kin ngaihar ṭiau i ti he ling si ti. Cen Pathian he thianghlim i minung te he kin sualnak thawn dim. Minung te hna sualnak thawn dim na pui le Pathian zeitluk thianghlim i tinak he sualnak in si fangin Moses hnenah a lar dun fangin he na he tengah hmun thianghlim i thianghlim hmun a um i cun na ke phawk tu ti bang te khai ti. Pathian ei nunnak thianghlim hemi thianghlim tinak he thupui langman in Greek ten zeiti Gnosticism tinak. A thianghlimmi Pathian i man in minung te he sualnak thawn a dim mi sual lo le hnenah Pathian kawi thil lo i. Tibantuk Christmas kan hmangnak te minung Pathian minung cang i tinak he Gnostic umnak ah um cang thil lo. Zeihmanh a thianghlim Pathian he sualnak thawn a dim minung he um thil lo i, a thianghlim tu a thianghlim ni um. Minung te lala ringah mi thianghlim ngai te le mi buahci ngai te um tlang thil lo maw? I le cemi cu um tlang thil ah tawlrel thil khainak tu um tu na pui le amah te ruat dan ah catin man cu Pathian he thianghlim ngai i ai suai kin ai thianghlim ti hna men mai lo. An i thianghlim dan tu phun dang ngai i ti he a Bible sungah a thianghlim zia he dang ngai ren um. Cun Pathian he hmun cang cang um tu omnipresent. Omni tinak phunkam he a veksen tinak. Cei le Pathian he hmun cang cang a um ti fangin tun nia tun caan ah na hnenah he te ngai umtu te hnenah um. Hia inn lam ai umtu ke pong lam ah dang dang ah maw, kon ai umtu te hnenah khai um, Kalang lam ah maw um pah, Kawlram ah khai um pah, America lam ah khai um pah, zeizong ah hmun khat ah um seh. Laingai thiamtu pakhat in tu zeitin rel i ti bang Pathian kut sungah kin Pathian he a kut sungah leilung pui dah si le kin veksen kin hmu ti. Na pui minung te kin sik fangin tengah sik le sik kho. He mai kiti dah in kho. He lam thiam mu khat lam tung ve lo. I na pui le Pathian ai i hnak tu khat lam le hmui cawng lo. He khat lam ai hmu vekin khat lam ai khai hmu sek. A veksen a vai khat pa hmu he Pathian he omnipresent. A veksen hmun, cumanin Sam laingantu pa zeiti 139. Hia van sangpui a kai in na hnen in rel in khai, cuteng um i si. Lei tipi thuanthum nia lam thuk ber a thleng khai, cia hmun ah um i si. Na hmai in rel thil lo i ti. A rel nawn lo tu, Pathian um lo hmun um lo. Cia man tu Pathian, vei tampui ah biakinn lek ah Pathian um bang a ruat de. Biakinn thleng, biakinn suak pa le kha tu, mah daih daih um in khai poi lo ti minung tampui ruat de si. Pathian na um hmun ah, na feh hmun ah, kal khat, kal khat na suan hmun te na Pathian um ṭeu i ti he omnipresent in hnak ah, rel hmu thil i sin. Cia man in, Job ei nun hnak khai tu se, Jeremiah te pawl, Sam te pawl, hleice in Pathian he hmun cang cang ah umtu Pathian i kin bia hnak Pathian he ZCF le ka um i lo. Maw? Kia Kawlram ah khai um, Laitlang ah khai um, leilung, lei paw vek sen, lei le van lakah vek sen ah Pathian um lo, hmun um lo. Ti he, amen. In Pathian i hnak pakhat i, te pakua hnak i, pakhat hnak ah, Pathian he zeizongza ling siautu, omniscient. Hia khuathim lak song ei na thuruatnak, thup ding na thuruatnak. Maw, tunzan khawmtu na pui a, khawmtu lo in. I lu ur in ti khelang khaw, min tu i lu ur tu hmu thil lo maw, ti bang maw. Phunphun ruat i sin. I na pui Pathian ciang kin ruatnak tiang kin ling sa si. Thup niu a kin zeizongza ling siautu Pathian, Pathian ei lingnak he ei su te thil hna um lo. Minung in tu, kin tu a pakhat khat ti selai, i bang peuh ah, an ti hna bangin, i tu i tin ruat thil. Na pui le, kin ei ruat hnak men mai lo Pathian tu, kin ruat hlan he kin ling sa siau, kin ruat tu lai hnak he kin ling sa siau, kin ruat hnu ah kin bawn lo hnak te khai, thinlung thup niu ah kin ruat hnak te khai, kin ling sa siau. Cia man in, a liam sa caan ah, tun caan ah, hmailam ah kawi tu hnak, zeizongza cang hnak hmuahhmuah he ling siau. Nang le kei tu a liam sa kum 100 lai thu ring ding phang sin maw? Tawpil ah thuanthu ngan le. Helan kum 100 lai thuanthu te si fang. A ling tu te um nawn lo hang le. A ling awng tu te, cati kin rel awng bang ti lung le ling hang. I na pui le. Pathian tu, he hampan lai pa, tun caan ei. Hmailam ah zeitin um tu lai? A vek sen ling siautu Pathian timi he omniscient. Cun Pathian he huham caknak thawn, thahatnak thawn dim Pathian. Kin Pathian a kol i man, tha kol ngai man in, tun nia caan ah zeizongza khim ruai lek i lo, amah i hatnak thawn a vum ah na pek. Tun nia tun caan ah July, tun December ni 6 ni a fangin Israel te ei khuapui Jerusalem, the eternal capital of Israel, tin Donald Trump in phuanghnak zai si. I le, he mi he zei Pathian caknak la ruainak hi. A ngaingai tu he mi thawn pehpar in Facebook ah hei share nak nei. Hia a hna nei, Jimmy, sorry, Rick, Clinton te pawl, George Bush te pawl, Obama te pawl in Jerusalem he, Israel khuapui ti. I na pui le ei su khai thawn lo, tun Obama te pawl su so. Ezra song ei ngan hnak bang a khim hnak hang tu nia caan ah. I le Pathian he, Pathian rinsan in huam cang hnak man in zei khai i lo. Ram leivum khuan zong khua ning tu te tu nia caan ah. 1948 ah Israel ram ding kho. I le catia Pathian umpuinak ui sin. Cia man in, kin rualpa maw ni rel i ti kho. Israel te tu Pathian Jesuh sang lo, Pathian lek tu a sang na maw? Christian te ngai sawn tu Arab te sawn i ti. A zeizei na kha Bible lai song ah kan si bang tu Pathian in Israel ṭanpui ti he lar ngai. Cia man he mi Israel nang le kai khai he Israel thar. Zeiman ti bangin Pathian a zu a sang tu te pa. Ni man cia he Pathian in he a mi te bum ah a kut caknak thawn in, a huham caknak thawn, a kolnak thawn in umpuinak he Bible Lai Thianghlim song thil i sing le, Sempannak song ah Thupuan song lam le tu seh, Job song ah tu seh, Matthai song ah Jeremiah te, Rom te, Efesa te, khete pawl ah khai he Pathian ei zeitluk cak i, zeitluk huham thawn dimi ti he la ruai musiau i sing. Cun Pathian he zeikom khai thleng thei lo, immutable. Pathian pungsan, minung pungsan tu kin sam com caan le phundang, kin sam sau caan le kin fel phundang. Ca Kin hnik pon ni khai thleng khai phun dang. Ina pui Pathian tu thleng ngiar nei lo Pathian. Cuma constant love te, maw Pathian itnak khai constant love te. King ti, Mirang e, kha ting chia pon rial cun. Cuma Pathian thleng dah, thleng kong lo. Amah bang kel, hial lai khai amah bak. Cuma lai ngan thiam pakhat kan Pathian a tar zo ti fang. Pathian tar sa lei, zei kai ban tu fang maw? Ila pui na tun ya tun caan ah Pathian thil ti thil nak te kin sik fangin Pathian tar lo zia. Maw? Tun ya tun caan ah kin thudang rel lo. Kin electronic device te pawl kin sik fang tak. Tun ya thil bawn tu nak tam pui kin ling ban lo nak te. Thlalai a Pu Thang Cin te, kin zan in mawi Pu Pui hen. Amah te Pathian sangmang lai fangin zei pong ong i. Cebang san lai fang dar dong thon ria tia. Kut a her kul a cece mi a Pathian thu rel ong lai fangin. Tun hnu a lamah tu. Sian Nun Lian Thang in la phuah le. Zeitin la phuah i. Vairang catial te thawn maw. Mirang lai thawn in. Mudun lo in pondun hnak thil. Pondun thil hnak te khai cang lei tu i, tin. Sangtu hmasa 1906, kum 7, kum 8 dong in cetin lo rel ong zong. Tun ya tun caan ah mudun lo, lel lo lo ah mudun thil rori. Maw, tun tu Facebook thawn khai, Messenger thawn khai, mudun sak pondun thil, kon kon ah khai, ca thu khai. Kawlram i thu ling cang le kho, pakhat in zuk lio ca teng a ling. Tu khai hei zuk pe lo kon kon ah hlat le kho direct mu thu siau. Cetluk ah thil le cang thil hang. Zeiman te hang leilung pui thleng khiah thlo. In a pui le in Pathian tu thleng ong lo i. Pathian hming thangṭhat tu seh. Amen. Pathian thleng nun, thleng nia nei lo. Famkim ngai perfect. Maw, a famkim perfect. Pi pi sung do phaya. Iman cia Pathian a in hnak i tu seh, a huham i tu seh, a tumtah hnak i tu seh, a thukham hnak i tu seh, a it hnak, a ngaihram hnak te, a vek sen zei ko kai thleng ong lo. Cuman hlan lai Pathian a kin it hnak he tun nia tun caan ah thleng ong lo. Nangmah ah na sual man in, na khelh man in, zeitluk na khelh in khai Pathian in na it zo hnak kum ah zei kum kai thleng ong lo. Amen. Pathian a it hnak he thleng ong lo. Pathian a it hnak he thleng ong lo. Kinmah sawn thleng khiat lo maw? Mizan ah kin a ngai za, au hnak co zo in, born again co zo in, ti. Tun ya kin ro ca, ai, ca bang khai, ti lala, ca tu minung thin. Pathian ah ca bang thleng nia nei lo. Maw? A ro ngai khai, a it hnak kum ah san thawng tampui tian mi fu pe tu ing ti tu Pathian in. Maw, cuma Pathian thleng dun lo i, immutable, he is immutable. Then Pathian he dingfelnak le thudik thawn khim i. Pathian he dingfel thudik thucang minung te tu tun ya caan dik cang hnak tu nak he minung ah nei lo. Thu pakhat khat mi pha ngai maw, pastor te khai, zeizong za ngai, pha ngai dik cang ngai bang um ne lo pui le. Lamṭang he amah sawn lam, amah te lam ah ding ve ang ti deuh hnak nei le. Ina pui Pathian tu, tun nia tun caan te lah. A ber hnak te a zeizong za. Khelhnak khai um lo. Dik cangnak thawn in, maw, phiaumachin tia ne, tisa tia ne, maw, cemi thawn dik tu Pathian. Caman tu le tu caan ah minung te tu, fanu tlangval kin dai dun lai ma, nangmah lo cu dai tu, dang dai tu lo in ti. Ina pui le, kum bai deuh deuh le khon tu, a dang dai zian zo khai, tisa met ne, maw. Na pui Pathian tu, zei kong khai, a kin it sa maw, tisa kin phok ong lo. Zei bangtluk in kin khel in khai, a ngaithiamnak thawn in kin ngaithiam ṭheu. Cuman in, mifim ten ti de, God is greater than all problem we have. Maw? Kin sualnak le kin buainak, veksennak nan Pathian he lian sawn in. Cuman in Pathian he dingfelnak thawn in, dikcangnak thawn in, thudik thawn in kin ittu Pathian ni ti he a ihnak te pawl khai he mun campui mu thil i sing. Cun Pathian he phai, cuman lak he sa de sing. Bawipa a ṭha, maw? Bawipa a lian. Pathian pha ngai. Tunia tun caan ah Bawipa phatnak he a itnak in hmu thil i sing. A ngaihharnak in hmu thil i sing. Ngaihar tlak lo. A nihheunak thawn hmu thil i sing. Tun caan ah Pathian ei phatnak tepṭen ngah a si, tiin Saam 34 in tuk in rel i. Cumanin Pathian ei phatnak tep ngah le sing kho tu, aw Bawipa zeitluk pha i, na hum ah pha, i hum ah pha, misual ber kin i lai khai kin it pah, mi pha ngai ding kin ruat fang khai kin it pah. Zeihmanh ruang Pathian in a itnak kin ruangah phatnak thawn kin dim man, kin phalonak kin pharoi, kin mawhnak hmuahhmuah mi pha kin cantu Pathian i. Cuman cami Pathian i thutak, thu menmen hi lo, thutak, the truth, tamadia maw, mi Kawl ten tu, the truth. Pathian i thutak i a lingnak le a ruatnak te zeizong zate khelh hiam lo, a thutak ai hampui. Amah ṭhi ai hampui i, cun tunia tun caan ah Pathian he thutak thupeu thawn in kin it tu i, tinak he Pathian ai itnak ah hmuthilnak hi sing. Cun Pathian he a sang ber uknak neitu, sovereign, he sovereign, leivum zeizong za ah tunah sang ber uknak neitu tiin kin ruatnak tu i sui. Ai sui khai tu nangmah i si ti lo na pui. American tamara te he leivum uktu bang tluk a um i. I sek lo na pui maw? Lo American tamara pa in cati cati le kho tu mi tampui in a lungkhim lo khai zei khai ti ngam de lo. Zeihmanh leivum uktu bang ding hmun um i. I na pui cia cami, tamara Obama te, tamara Donald Trump te, ai susu te khai tu salai. A uknak tu limit nei maw? Kum zeimaw he ka bau tu lio ha. I na pui Pathian tu a sang ber uktu he, a itnak he, ham panin tu nia tun caan he a bau hlan lo, kum tu hna Pathian i, a cungnung ber Pathian i, tinak he, a sovereign, a uknak sang ber thawn uktu i, cun man cu cami Pathian he itnak thawn dimtu Pathian. Nangmah le keimah ruangah itnak, it tlak lo kin lai khai kin it tu, ninghiau tlak lo lai fang khai kin ninghiau tu, ngaihar tlak lo lai fang khai kin ngaihar tu, amah Pathian i, tinak he, a thupui ber amah itnak he ramri nei lo. Maw, a cati bang, cati bang fang in ning it tu in ti khai kin ti lo. Ramri nei lo ah, itnak teknak khai nei lo ah, kin it riau riau tu Pathian i, cuman ani he itnak i, ti he muising le. Cun Pathian he self-existent. Maw, amah le amah umtu, minung a bawinak cawk lo. Tunia tun caan ah tu Isaiah sawng kan si fangin, aw, nang he thing, mi pakhat in thing bawn le thing salsal le zuk bawn le i Pathian cangtu ti cawk. Tunai a pawl dang, biaknak dang sawi lo. Buddhist ram bawi te man, Buddhist te tang. Amah te kutnak bawnnak lala hmai ah lu tung tuk khar khar bia. A hlan lai fangin Pu Thang Zawng te hna, phungki lut ding awng, zawng na tui si kin ṭawng pi lai maw? Amah kin rel awng. Kawl te voi dan he. Kei bang tarong ra, maw amah rel dan. Kei bang tarong ra khin nyun te a tun tung kar kar i biat lang bial bo te. I le. Cate he zei Pu Thang Zawng, phungki lut man men ma Pathian i pa maw? Maw? A bawnnak ti nga sin, khemi a wut, a tinggan a wut man maw? A cemi a bawn copnak he Pathian, kin tu kin Pathian he bawn copnak Pathian he lo. Amah thu, amah lala, umnak self-existent Pathian. Cuman sualannak sawng te bang, keimah tu keimah in, keimah i ning hnenah i, keimah in ning hnenah i hlatnak i, tin Israel mi hnenah reltu, tin Moses hnenah. Keimah he, keimah. I am who I am, I am what I am. Maw? Cuman cu Pathian, amah le amah bawntu. Midang a bawnnak, amah le amah self-existent a umnak. Cuman himi he a sang ngai Pathian i, tinak he, kin biaknak, kin Pathian thawn pehpar in, cahmuah he a thupuinak le a muril te pawl maw? Tam ngai um lai, calo he um liang lo lai na pui le, thupui deuh mi tampui kin linghnak te pawl he, cazah 18 te he, Pathian ei itnak thawn pehpar in kin ling thinnak i, cuman kin Pathian he menmai lo. Kin biaknak Pathian he Pathian menmai lo. Kin biaknak Pathian he muthilnak khai i lo, i na pui um i. Maw, itnak khai i, ngaihhamnak khai i, thutak khai i, huham nei Pathian khai i, zeizong za dik cang hna thawn kin bawmtu Pathian. Cate hmuahhmuah kin te in, kin biaknak Pathian he zei bang i ti he ling le sing khaw sang tu kin hna thupui ngai. Maw, Pathian bia i ti menmai, zei ah Pathian bia i sing ti khai ling lo menmai um dan. Um, tunia tu caan ah philfak in tam ze cuman, he kin Pathian he ti bang i, tinak he, tuzan ah hmasa ber ah rel i hiam hnak i le he thawn pehpar in, thu zawt ding hiam hnak ding te um le khaw, Lai News maw zei tin zawt dun le sin khaw. Cu hetiang ah a lak ah ngawn, in zawt bel hiam bel hnak le ngawn zawt leh tui le. Calo tu tin, kei zian zo ria sung khaw tin caan hmang zian zong a sing ti he, ti he, mi hrekkhat hrangah tu oneness, Pathian oneness lek ah fehpui te hrang tu sang lo hnak tampi um thei. In a pui le leivum ah tunia tun caan Bible he kin sik sio fangin Pathian pathum um tinak lo, Pathian pakhat lek in. Pathian pakhat lek in a pui le, cami Pathian pakhat he mi pathum bangin a lar hnak Bible sungah a um manin, cami he rel i sing le, hemi thu he voi tam ngai hrangah mi hrekkhat ah Trinity pom lo, oneness a fehtu khai tam ngai um i sing le, he teng lak a khai oneness a zir dun hnak um tu khai um thei i sing, cutu zeizei khai in, basic Christian belief ti man cia, Christian, kei Baptist pa man Baptist hei kisang hnak thu na rel, ning rel i lo in maw? Kin Baptist lek ei cong lo, kin vek sen Christian tlangpui kin sang hnak he ti i ti he, Lai Thianghlim thawngin umdan thawngin rel tu i sing le, pakhatnak ah Trinity ti hnak thawn pehpar in kin rel fangin a dinhmun statement yet ti chit kin si maw? Pathian pakhat lek ti hnak tu el hnak um lo in maw? Kin bia hnak Pathian mi tuai kin rel hnak he amah i hnak te pawl zei zong za te he tam ngai. Cami sungah mi tuai rel hnak tu 18 ten rel na pui le he Pathian he pakhat lek hi. Hlanlai pa tunia tun caan a dak tu lai caan ah khai amah pakhat lek he Pathian pakhat i ti he, ling sing in a pui le tunia tun caan ah Lai Thianghlim sungin he Bible cu Lai Thianghlim kin sik fangin a lam hnak he Pa, Pa Pathian, Fapa Pathian, Rauhla Thianghlim Pathian tiin lar i. Zeiman ti fangin kin ling thil hnak tu cepi hnuta diagram thawk khat piah le hnak um i le, ceten thawk khai, fian deuh in rel dun hnak khai nei le a sing. Cumanin he Pathian he a i hnak khai a dinhmun sik fang historical facts ti hnak. Tluan thu ei a tin do tamaing, maw, tamaing cawng in kin sik fangin zei hmui sing fangin Pathian ti hnak he Latin pawl in Trinitas ti hnak an dak hnak i, maw, hemi thumkom Pathian Trinity God ti hnak he Latin pawl in Trinitas ti hnak in dak hnak i le, hemi he Bible ngan te ngan fangin he Bible tunia he kin Bible ah, bahu tu ṭan zawt tun ma sing kho. Bible ah laibu pazei um pa? 60 le thukham hlun ah zeizah i? Zeizah e? 39, thukham thar ah dang? 27. Maw, vek sen kom in kin, unau RC te tu khe Apocrypha na khai pom i le, cemi tu, kin Christian hmawmah kin pom hnak i lau man, rel lo i sing le, i le kin, a tlangpui kin sang hnak he song ei Bible 66 um i le, hemi Bible 66 um tu, um thil hnak tu he canonization ti hnak. Bible he, voikhat pa heti Bible kin mah tunia tun caan ah kin nei bangin uk 60 um lo. Khia lai bangin he Bible ngan tu te hei, hei Bible he i ngan hnak he nikhat nia Bible cang tu i ti um man ah ngan hnak he i lo. Maw, i na pui le hemi te pawl maw a Lai Thianghlim i tiin a sang manin khawm zen zo, khawm zen zo tlang le AD a vek sen in a khim lai hna le AD 450 lak lo nung fangin canonize bawn thil lai hna he. Hemi he Bible ah tetlak maw tetlak lo tiah ti zian zo i le. Cemanin Bible pui a khim hlan ah AD 240 nung lai fangin Bible thiam ngai pakhat um tu Tertullian ti hnak um i. Cemin he, hemi thumkom Pathian ti hnak hampannak a hmang awknak i. Cemi pangpa in Greek mifim pa pakhat Theophilus ti hnak pa khai Luka sing a sing a Theophilus ti hnak maw? Cemi Theophilus in khai Greek pawl in Trias tiin hmang ve le, Trias ti hnak tu zei ti hmang? Pa, Fapa, Rauhla Thianghlim Pathian tiin, kho ngai in hmang hnak, a hnuah lam thuan thu in si hmang mui sing. Hemi thu he, a thuk ngai i le Vei tampi fang hemi ruat le sing kho, Pathian pathum um maw? Ti bangin ai caan kulnak buai thei ngai in a pui le, minung kin ruatnak in ruat ban lo na pui le, raulo fimnak in kin zirh fangin ling den lo ti sing ti he, hemi thawn pehpar rel lo mi le, Christian pawl hemi thu ah el dunnak san khat naw san khat um. Ka va ring he, vai khat Facebook ah mi pakhat in Trinity thu i zawt awng le rel. Rel fang a kon ti ti fangin sinpia dun, sinpia dun vava he. Kha, tinga sin, Sabbath te. Ca, na ta ler fang a, zeitian i ti ti fang, siapa, ning in sa kai Trinity bang i sin ti. Na ma fang i nu i fa le, kai bang hi pathum le um ta ham. Fapa pakhat nei tang, Trinity bang i si i ti. Cemi man Trinity uar i si i ti. I lo i, kinmah he Christian belief na. Cemi, cemi, cemi i ti tampui pia. Ka khe hemi, hemi, hemi te ti Bible pia ve. I na pui le a sang lo nak tama thu maw. A sang lo tu te, a sang tu ning tin thang i lo ing le Bible song ah kin hmun hak tu, hemi he historical fact in statement thawn ki sik fang khai he, Trinity, thumkom Pathian, Pathian pathum ti lo le, Pathian ai lar dan hmun thum ah, hmu thilnak he, el the thlonak thu i le, i na pui le cemi khai tu tun zana khai, el nawm tu khai um thei sing le, i khal, hemi thu he rel kul man, rel ve nak ing le, Bible song in sik fangin scripture proof, tina mai tuah tu historical background in sik fangin maw. Tertullian te pawl in, Theophilus te pawl in pan le, cemi a hmang hna. Na pui le, Bible in tak patin pui, thukham hlun in sik fangin, Pathian ah mi pakhat hnakin tam sawn, tin khia, hmu thil. Zeimaw ti hmang sem pan hnak sik tui le, Pathian in minung bawl nga sing, kinmah bang, kin hmel thawn bang minung bawl nga sing ti. Maw? Pathian minung bawl tu ing ti men ma lo in. Bawl nga sing ti plural maw? A mi ha king bang fangin he. Hemi he ai caan kul nge maw? Cuman cu Pathian tampui um i ni maw ti. I na pui le Bible song i si fang Pathian pakhat leng um i ti lawn si. Zeiman kinmah bang mel bang tu Pathian bawl nga, minung bawl nga sing zeiman ti ni ti he el dunnak tam ngai. I na pui le pituak i ti bang ma Trinity ni in phi sin fang tu aw cemi he i tia, tabo pok thilnak thu khai um i cema thukam thar kin sik fang khai ko ti bum la lai sin fang a hlei ce minung te sualnak in ngai thiam hnak tu in Pa Pathian in Fapa he leivum ah hlat ai. Fapa khai raurak thianghlim hlat ve i tinak ah lar uai. Maw? Misual thil sual ngai manin Fapa leivum ah hlat. Pathian leilung i duhdawt zet ruah Fapa Jesuh a pek ding. Cun Pa Jesuh zeiti keimah khai feh tu cia rauhra hlat tu ing ti maw? Pentecost cia Jesuh in rauhra hlat tu hnak thu rel cia. Cia bang te in sik fangin thihnak thosal hnuah Jesuh in van a kai hlan hnuah amah ponkam in sik fangin zeiti Matthai 28:19, 20 lam in sik fang. Leivum miphun hmuahhmuah na feh tu i lei. In a lun cang roi tu i Pa le Fapa le Thiang Rauhla hming in baptisma tidimnak pe tu i cemi sik fang khai Jesuh ponkam in kin sik fang khai Trinity he, Bible sungah kin daih ta, daih ta lan khai, kin sang ta, sang ta lan khai a um hnak i ti he hmu thil i sing. Cemanin hemi he Trinity um dan diagram maw, heti banga suai thil i sing le a lai Pathian pakhat lek um. Pathian pakhat lek um le Pathian hei i hnak he hmasa ah Pa i hnak thawn in kin lar. Pa i hnak dinhmun in lar le fate ruah i hnak bangin thukam hlunsan muahmuah sik fangin Pathian he Pa bangin kin it tu i. Cun fangin Pathian i hnak he a kho tu za kho lo, min ling tu za ling men lo man, amah rori Pathian i hnak nei hnen a cing a cia Fapa dinhmun ah tun Bawipa Jesuh Khrist suahnak Christmas caan khai sunglawi ngai hmang de, cemi Fapa dinhmun in suak. Fapa dinhmun in suak fangin minung i hnak, minung taksa a za a za nei. Pathian i hnak khai za a za nei. Ceman nang le kei tu taksa za a za nei manin total humanity sing maw? Humanity sing. In a pui le Pathian Jesuh ṭhiah he Pathian ah 100 ah 100 nei, minung ah 100 ah 100 nei amah ṭhiam. Divinity le humanity tinak a pahnih nei he Jesuh ṭhiam. Cami man ca fapa dinhmun um. Cami fapa dinhmun a umtu Jesuh he nangmah le keimah bang minung tisa um i ve man. Minung tisa umtu tu kum tek nei maw? Tun san tu kum 70, 80, Lai Thianghlim sungah, Hesi fangin Sam sungah kum 90, kum 70 khai thei, kum 80 khai thei, kum 90 ten he, 80 kum hnuah tu overstay hang maw? Cai le, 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 ta khai. Cia manin amah he minung tisa manin caan tawk fang um hnuah fangin feh le kul man a feh hlanah Rauhla Thianghlim hlattu hnak thu kin rel ca. Cia man Rauhla Thianghlim he non te ler fangin van a kai hnuah fangin Rauhla Thianghlim thleng le Pentecost ni ah. Cia man tun ni ah tun caan ah nang le kai he Rauhla Thianghlim san ah um i si ti he hmu thei a si. Cia manin Hete nga fiang deuh rel nga lo hnak te nga kong in piang kho. Hemi maw? I le Pathian i hnak he kontin, fian rui nuam i ti fangin Pathian pakhat le um na pui le kin Lai Thianghlim sung kin si fangin thukham hlun san ah, thukham hlun san ah he Pathian he Pa bangin a mipuite hnenah ihnak um a lam aw. He thukham hlun sung hmuahhmuah kin si fangin Pathian amah rori in minung hnenah a ihnak la ruaitu fangin Pa bangin ke Daniel feh tu law, Moses feh tu law, puithiam te, a isu te maw, a hmang hnak te hmuahhmuah la dah Pathian in minung hnenah ihnak he cete hmuahhmuah la dah Pa dinhmun in thu pe maw? Cia manin minung tampi in, prophet te pawl, Isaiah te pawl, Jeremiah te pawl, a dangdang te maw, prophet te pawl thu rel fangin sirnak nei de na pui le Pa bangin thu pe tu i manin he Pathian ihnak he mi tampi ling lo. Zei thawn te thil li te fangin he sungah mi pakhat he He tipui sung ti si lai. Ti sungah mi pakhat ti leu thiam lo man tlok. Cami he a hiangah mi pakhat ding le, oh, he tengah mi pakhat ti sungah tlok i khaw, au tui law, au thliat lo, au thliat lo. He au tui law ti au thliat lo. Pa dinhmun maw? Thukham hmun ah amah rori in he mi nungte autu hnak he tolh lo a cia. Ti leu thiam lo bangin um in he a autu tu in Daniel ruai, Isaiah ruai, prophet pakhat hnuah pakhat ruai maw? Cutin um le amah tu Pathian dinhmun tu zei ti maw? Pa dinhmun tu au tei lo tu men ma. Maw? Au tu men ma um. Amah rori tolh lo. Cia fangin a au manin mi tampi sual sir te na pui le Pathian he ihnak ngaingai he min ling lo. Ling lo manin zei bawn i au tu men mai lo cia amah ihnak ei thukham hlun in cawm ruai le tengah he thukham thar thleng hna niwa intertestamental te. Intertestamental period ti le thukham hlun le thukham thar laklawh niu caan ah Fapa dinhmun in amah Pa ihnak he Pathian ihnak he Pa khim na pui le Pa ihnak thawn lar ruai loin Fapa dinhmun minung ah tolhtu in nangmah le keimah hnenah tolh. Cia manin John 1:1 i siar fang zei si, hmui sing ti fang. A hmasa ber ah thu um i, cami thu e Pathian i, cami thu e Pathian thawn um tlang i. I le 14 fangin cami thu he lei tisa a cang i maw? Tisa a cang hnak thu. Caman ca, hemi ah thukam hlun ah, thukam hlun san ah he Pathian he tileuh thiam lo tu a hiang ai au tu bang um le. Cia fangin mipui ca kan hnem hnak um lo manin Fapa dinhmun ah, Jesuh Khrih dinhmun ah taksa nei, thisa nei, nangmah le keimah bang nunnak nei a tolh fangin amah Pathian he au tei lo tu lo, hete ngai sualnak songah ni siar ei a thi tei lo tu te pawl he amah rori zuk tolh a cia kin si. Maw? Cemi Fapa Pathian ti hnak ah lar ruai. Pathian min thangphanang tu si. Amen. Cemi Pathian he itnak thukam hlun lek se tu nia ten ling tu lo si kin te. Ling ban hna sing. Prophet te kin hnen ling ban tu lo za ban hna sing. Ina pui le hemi Fapa minung tisa cang fangin cemi intertestamental period ti hnak ah he Jesuh Khrih amah rori au tu i lo hang le Pa dinhmun mang au tu i lo amah Fapa in he ti lakah tolh deuh a cia au tu in a kawi fangin Pathian itnak he ling. Thupui ro mi tampui in amah san song rori a mi tampui in hmuah hlun kawi. Ina pui le kin rel zawng pa he Fapa dinhmun ah tu nangmah le keimah bang thisa nun nei manin kum reipui kum zangza nung thil lo manin a thi caan um le. Cia fangin amah in a feh hlan ah rauhla ciang min that tu in tin thu rel sa bang pa in tun thukham thar san ah, thukham thar san ah New Testament period ah nang le kei um sing le Pentecost ni an pan pa na hnenah, kei hnenah, ai susu hnenah ciang rauhla kin umpui, tu nia tun caan. Cemi ciang rauhla Pathian umpui. Cemi he Kawl pun Jesu ro kala ti maw? A ning hiaunak san ah tu nia kin umnak he ciang rauhla uknak san ah um i sing. Cema an cia he tu nia caan ah Pathian itnak he mi pathum bangin an a pernak la ruai. Ina pui amai pakhat. Catian he rel nga sing ko, ca hnak in tam ze rel fang ning hnok amang fang he tu tu la. Oh, i manin cemi kin sik le fangin Pathian tinak he Pa. Pa he Pathian. Pathian itnak he Fapa. Fapa he Pathian. Pathian he rauhla ciang hnim ciang rauhla. Pa he Pathian, ina pui le Pa he Fapa i lo. Pa he rauhla ciang hnim i lo. Fapa he rauhla ciang hnim i lo. Fapa rauhla ciang hnim khai Fapa i lo. Maw? Ina pui le ani te he Pathian itnak he Trinity tin Lai Thianghlim song kin thiam na. Cemi he a diagram niu he tia, thu um dan niu tum le ni sing le. He Pa tu ana pernak kona i thukham hlun san ah per. Fapa tu kona i thukham hlun le thukham thar laklawh ah intertestamental period ti le amai Jesuh manin he thukham amah Bawi Jesuh van a kai le hmuah fangin thukham thar san he tu nia tun caan tian he nang le ka he thukham thar san ah um tlang i sing le hemi he tu nia caan tian kin hnenah a la rel nak he hemi he ti bang ah an a per. Cemanin thukham hlun san ah Pa autu dinhmun um fangin autu tu in mi a hiang ngai a zatu te um fangin tu mi au ngah thei. I khal selai au ngah lo fang tu mi tampui thi maw? Sualnak song a thi tam rau. Pathian thu au hnak ding ngah lo a thi tam rau. Cebang te tu Pathian khut, khut ta bera kon tin ti tu tu ling lo i sing na pui te, ca he Pathian thu ling ngah lo a thi ngah. Cemanin Bawi Jesuh amah rori ti song lo fang tu, misual song um tu te, au cing cing, au cing cing, cema Jesuh zei ti. Mi cak te in sibawi khul lo, i lo im. Mi pha in ti tu te hnenah Farisee te, Sadusi te ning ca au hnak kul lo, maw au nuam tho kha. Misual in, mi khel in, aw, heteng a ul hnak neng ti te in au. Tun nia tun caan ah, kei pha yang zu ding pang maw, mi rel sia pang maw, kin ma ve pha sa ko pha hnak um te hnenah Pathian ei au hnak lam thil lo. Zeiman, kin ma kin pha lio hang tu. Kin ma kin pha bang tu zei Pathian kul pa maw? I lo im, na pui le Pathian kin kul hnak. He Trinity Pathian kin kul hnak he, he mi ma nei ni ti hnak he, tun caan ah Trinity thawn pehpar in, la ruai nuam hnak i le. Cumi kin biak hnak Pathian Trinity i bang pa in Pathian i hnak a lar huai dan min khai a phunphun nei. Kin in Pathian ti menma, God ti menma tu nia tun caan ah. In a pui le God ti na ling hlan ah Pathian a kon tin ko tlang i. Lai Thianghlim song ai a ko dan tam ngai um i le cumi song ah Pathian ai hming te pawl, Pathian ai hming ko dan kin in tu nia dan cu, Bible khai he vei khat pa ngah siau vuah i lo maw? Hia lai hna pakhat niu, lai hna pakhat niu ti kom, kom, kom zin zo a cia. Kum 1600 song ah mi 40 in hmun kon zong khua ha in lai ngan tlang hnak ei a lar ve hnak tu Pathian pakhat ek thu. Cem he lai cem ti si. Cem ang pa in cemi Pathian he tu nia caan ah thakin in Pathian ti na pui le he Pathian ti na ling hna na kon tin ko i. He Pathian he a ko dah phunphun um le thukham nun song ah Pathian hming te zei te i ti pang. El Elohim. El Elohim ti hnak tu thukham nun song ah Pathian hming ah ko hnak le kin Bible song ah tu he Bible te kin si fang tu Pathian, Pathian, Pathian ti siau. In a pui le Hebrew pon ai lai te kin si fang in El Elohim tin a lar a ngan hnak tam ngai. Cemi te he vei 1000, vei 2500 mang i le zei lar vei te bang Pathian he ruang cak hnak thawn dimi omnipotent hand, maw, omnipotent Pathian a lar ve hnak i zeizong zati thil huham cak hnak thawn nei Pathian ti hnak he Elohim ti nei le, sempannak pakhat pakhat a i lar hnak he Elohim, Greek pun in tin si Elohim hmang i, Adonai ti, Adonai ti hnak tu Bawipa ti hnak. Cemi le, Mirang pun Bawipa ti hnak, Lord ti hnak i le, lei le van zeizong za neitu le uktu i hnak lar vei tu Adonai. Adonai ti hmang i. Cun Jehovah. Jehovah ti hnak tu a mang tam ber. Jehovah ti hnak he Pathian amah thawn amah nih a cangmi tuai self existent kin hnak amah thu cang i zeizong za ti thil i zeizong za bum ah tawun nei i zeizong za ti thil tu Pathian in hnak he thukham nun song ah Jehovah. Cemi Jehovah he kha amah Greek pon, Hebrew pon ngai tu vowels tel lo, YHWH mang. Cemi Mirang ten vowels tel a lak ni tel mang Yahweh maw? Jehovah, Yahweh. Cemi bal 7000 vum mang hnak mui si. Cemanin Hebrew san lai bang Pathian a ling hnak he El Elohim khai i lo, Adonai khai i lo, Jehovah he mi hmuahhmuah ling hnak, Yahweh ti hnak kha Pathian hming hnak i le, cemanin Jehovah ti hnak thawn pehpar rel hnak tam ngai, Jehovah Jireh, la sam te ding maw? Jehovah Rapha maw? Jehovah Jireh, Bawipa kin pe i ti. Jehovah Rapha, kin cak ruaitu Pathian i. Jehovah Makadesh, thianghlim ruaitu Bawipa. Jehovah Nissi, Bawipa kin nehnak, kin thantar i. Jehovah Shalom, Bawipa kin remdaihnak i ti maw? Kin damnak i ti. Jehovah Ra, Bawipa i tuukhal i. Jehovah Tsidkenu, Bawipa kin autu i ti. Jehovah Sabaoth, zeizong za neitu, lingtu Pathian, zeizong za ti thiltu Pathian. Jehovah Shammah, kin hnenah Bawipa um i. Maw, cete maw, maw he, Jehovah, Jehovah, Jehovah ti, Yahweh, Yahweh, Yahweh tiah, Mirang pon ah tu YHWH he, keng lo manin King James ah tu Yah ti maw? Yah, Pathian he Yah. Tiah hmang i, cemi he Pathian hming te. Cun, um lai hnak tu zei ti hmang? El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai, la za tu i sing ka maw? Immigrant la. El Shaddai ti hnak zeizong za khim hliang a umtu, khim hliang a neitu, khim hliang a la ruaitu, zeizong za he Bawipa khim hliang i ti hnak he El Shaddai maw? Na ling lo hnak, na nei lo hnak, zeizong za Pathian he khim hliang um siau i ti hnak he El Shaddai ti hnak a la ruai. Cemanin hemi he, a sunglawi ngai bing pakhat ve. Cun Elolam ti hnak. Elolam ti hnak tu, Olam ti hnak tu zei ti fang? Olam ti hnak Hebrew pon nak hmang i le kumkhua hmun Pathian i hnak la ruai hnak. Ceman El ti hnak tu Pathian, Olam kumkhua hmun Pathian. Kumkhua kum zangza thleng nia nei lo, i hnak thawn lartu Pathian i ti hnak he la ruai hnak i le, cemi te pawl he, Pathian hming thawn pehpar in thukham hlun sungah kon thimnak a si. Cule kho thukham thar a tang Pathian kon thimnak i thukham hlun he Hebru pawl in lai ngannak i le cemi sungah mi tuai kin tinak te pawl, Adonai te pawl, El Olam te pawl, El Shaddai te pawl, Yahweh te pawl, cate lar pangpah in thukham thar he Greek pawl a ngannak. Maw, original he Greek pawl a ngannak i le Greek pawl in New Testament san a ngannak te pawl cu zei ti fang Theos, Pathian tinak. Theos tinak cu Greek pawl i le thukham hlun ah he a dang a tam ber cu Elohim. Cemi dinhmun ei Elohim tinak te maw he thukham thar ah Theos tin hmang ve nak i, Theos tinak le Elohim tinak he a bang vek ah dinhmun ah umnak te i ti he hmu thei sing. Cun Pater, kin Lai patu patar cang tuai maw? Pa tinak Father, Abba Father kin tinak maw? Cemi he Mirang pawl Father tin, Pa tin a letnak te he Pater, Pater ti le Greek pawl ti le cemi he Pa le Fapa pehzomnak la ruaitu he Pa dinhmun a la ruainak he Pater tinak in hmangnak hmu sing. Cun pakhat he Pantocrator tinak maw? Crator. Huham nei Pathian, huham lian nei Pathian. Mirang pawl in tu Almighty God. Huham nei, cak, a cak, a kol Pathian tinak he Pantocrator ti le, cemi he huham lian ngai neitu Pathian tin Bible thukham thar sungah hmangnak hmu sing. Cun pakhat tu Kurios, Kurios ti le bawi. Bawi tinak he, em tinak he hmang ruai le, Lord tin Mirang pawl in bata pian ve nak i le, neitu i hna, cun Pa, Fapa, Rauhrat Thianghlim te aiawh hmangnak i le, thukham thar sungah voi 6 tian hmangnak hmu sing. Cate pawl he Pathian ei hming to kohnak te i le, kin Pathian he hming tam ngai nei. Tunia tun caan ah tu Pathian tin ti le na pui sing kho. Thukham hlun sungah hming panga paruk tha nei, thukham thar sungah pali panga tha nei te. Cemi he tunia tun caan ei kin Pathian i ti he la ruai sing. Le kho Pathian ei na pernak te zei? Pathian ei tunia tun caan ei kin biaknak Pathian na per zen, a pernak te zei te per pa? Ti le sing kho, sempannak, maw lei zungzal semsuahnak, sersiamnak, cemi te hmuahhmuah bawntu Pathian i hnak he Bible cang tampui ah sempannak sungah, Psalm sungah, Isaiah sungah, Nehemiah sungah, cun Tirhthlah sungah, Rom sungah, Efesa thuphuan ti lam in si fangin Pathian in zei zungzal bawntu i hnak hmun tam ro ah la ruainak um i, cemanin hemi a sempannak thawn pehpar in sempannak a lianpui pakhat sungah um bang pah in, rauhla in tu seh, Fapa in tu seh, a thu in tu seh, a thupenak in tu seh, thu cang ruainak cin maw? A kut rori bawn te do tinak in um tu seh, um tu seh, tiin ti bawntu Pathian maw? Minung bang he pungtu in te lo, bawn te lo hnak i lo. Cuman cu minung te tisa thu rel le Pathian a bawn hnak thu rel le, pakhat pa he sang thang ngai, pian mawi ngai um le ca. Nang khai Pathian na bawn hnak hiang bang pui na bawn te lo ti ca. Japan ca, a sawitu pa mi cik ni le maw, Myanmar tu cik tha ni le. Kei tu Pathian phatak i bawn i bang. Pathian bawn maw, kum phani i tui ni, tui ni, tui ni, tui ca, Japan mawi ngai i cang yang. Nang tu, um tu seh te lun Myanmar hnak ca, Japan na cik ni. A ba ba wi te. I le cang te ka tu, a zing dun nak thu maw, Pathian ni kin bawntu i hnak he, mi Pathian a na per pakhat nak, the works of God i hnak. Pathian in a pernak pakhat i ti he la ruai sing. Pahnihnak ah kilkhawltu, preservation. Lei le van le zeizongza bawn cia Pathian bawn men ma lo. Maw, cemi te kho ṭiau tu in, maw, minung te tu thil bawn, bawn, bawn cia kin dei lo le kha dah tlak men ma. Motor ka te khai dah tlak ma khia, motor hnawm tlak ngai han mu tu, maw. Inn te khai bawn, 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 sa, sa, sa cia, rem le lo, bawn le lo, cu, cu na bang zei cang i inn te khai rawk siau, hnawm siau. Pathian tu cati lo. Pathian tu amah bawn bang pa in a bawn hnak te he pha thei tu in a phunphun a rem ṭiau he. I ti he, lei le van le boruak te sik fangin hmu. Cuman in Nehemiah 9 lam ah khai, Jerusalem kulhpui hnawm seu fangin tungning nehtu tiang te maw? Pathian in tu kia tungning nehtu hnak te rem le siautu he Pathian ei a thupui ngai na per hnak te ti he hmu thei le sin. Cun Pathian he uk le kilkhawl tu. Lei le van a bawn ben fangin minung hnenah thupe, zei pe, he te um ah dominion and subdue it, rang pon maw? Uktu i lei, kilkhawitu i. Ina pui minung ten zei bawn i sin. Ramsa te hmuahhmuah hming pe ca uktu ca thu, khen kilkhawltu tu na pui le kin hnawm can si. Tun hian tun caan ah minung te zeitluk thil hnawm can thei si, he lam ngawn zei bang ling lo. Kin kut ah vang dum so le fa hiang ding khai khek thei thei lo. I lo im minung dan. Hnawm can tu ian he minung tu ruat. Na pui Pathian ka kilkhawltu tu kin per bo kin pe. Phaniu in bawn tu per bo kin pe. Na pui le minung kin mah lam ai an, na pui le Pathian ai a bawnnak tu uk le kilkhawltu tu ah kin dah, kin bawn. Camanin, thuriat hete pawl kin si fangin Pathian cemi thu ruat thiamtu hnakin phonsuah hnak te hmuahhmuah Bible sungah ciam ngai kin hmu siau maw? Tun he tun caan ah Pathian in a bawnsa te zeitluk in kilkhawl i, zeitluk in kin mumah thu nei a, thu peng i ti hnak he, he Bible lai thianghlim sung tampui ah Job sung hrimhrim ah khai Pathian ei zeitluk kilkhawl zia maw? Job le a rualpui pathum tein a phunphun a rel, Job in kut tin sawn tiang te pawl siar le zing maw? Cuteng a khai tam ro a, hmu thei sin ti he rel nuam i. Cun Pathian thawn pehpar in hmuh dan tam ngai um. Tun nia caan ah nang le kei Pathian tin hmu na pui. Kinmah bang hmu ve lo tu tam ngai um ve. Maw? Cuman zei ang te um i ti fangin Pathian um lo ti hnak mi tuah hmasa bel rel bang zo i maw? Pathian um lo ti reltu te atheism te. Cete he Pathian um i ti hnak eltu te um tu nia tun caan ah a hleice dai si te communist te. Pathian um lo maw? Ne le Pathian ti hnak phu lo minung te he kha kin lung te maw kin molh ruai sio cia. Sikku yin ruai men mai ruahsannak nei ruai. Mi te thazawng tu kha zei khai thuruat ben tu lo kin dah men ma tu ti Pathian um lo tiah eltu te atheism ti hna um i ti. Cang he nang le kei kin tel lo he Pathian hmui fung maw? Pathian um lo ti tun kin mah Laimi song khai um tete maw? Hrekkhat te. Cawaan cia Pathian um lo ti le i lo ti tu Pathian um ti um tu in a pui le kin lim tu hnak tu Pathian um lo i ti atheism ti hnak te um. Cun Pathian um na pui Pathian thu um lo i. Pathian thu um bang na pui a thu um lo i. Aw. Cubang khai um aw deism. Kin hnenah ngol hmang lo ma ca rel tu tam ngam lo. Pathian thu puan ti hnak te. Kia a sim fiang hnak tiang um lo i ti maw? Hi tu he Thupuan tiang te khai buai si maw? Ezekiel te, Daniel te khai zu, buai si maw? Pathian thu